Jika mana di sanjuang-sanjuang sekali kala dalam galanggang nasib denai tak katuang sekali kala dalam galanggang nasib denai katuang itulah nan denai rasukan mulo denai bermain cinta ketika bapiti dan disayang jika indah lengah nanti bohong ketika bapiti dan dipandang jika indah wajib pun dibohong indah bagalan gulai itu nama taraso adia cinta kadenai jika piti layado indah bagaram gulai itu nan taraso adia cinta kadenai jika pitih lai ado Nasib cendung air sebelum iya itu Jawa. Itulah nan denai rasukan mulo denai bermain cinta ketika bapiti dan dipandang jika indah lengah nanti bohong ketika bapiti dan dipandang jika indah wajib pun dibohong indah bagaram gulai itu nan taraso adia cinta kadenai jika pitih lai ado indah bagaran gulai itu nan taraso adia cinta kadenai jika pitih lai ado adia cinta kadenai jika pitih lai ado nasib cendung air sebelum Sidi luar biasa pemain keyboard keduanya.
Ku kayo lah surang alun tantu denai meminta usah tuan buru asang komo denai hanya singgah saja. Dek adu rasa dun sana sakampung sapa mainan Sama dunia mangko tapi jak laman tuan usahlah kayo tuan banggakan Jawa dari dun sana. Biarlah ndak abapiti tapi asalai babudi pengguna dalam nagari. Kayo lah surang alun tentu dan meminta satuan buru asang kumu denai hanya singgah saja. Dek ada rasa dun sana sakampung sapa mainan sama dulunya mangko tapi jalaman tuan usahlah kayo tuan banggakan lama dari dun sana. Biarlah ndak abapiti tapi asalai babudi pengguna dalam nagari. Apa guna kayo balinda punya urang punya awak Jawa dari dun sana. Tapi asalai